Good morning, Bombo Vince. Nga nangatanan po nga tigsubaybay hiton Bombo Radyo. Pag kaya na ongoing lagi hapon it aton fuel discount program for farmers and fisher folk kundiin an aton mga kwalipikado nga mga pagupangisda in nakakatagam tamin fuel discount cards nga may dasulod hin 3,000 balor hiton gasolina nga pwede niya gagamiton haira panginabuhi pagpalawod Kapag kaya na, tranche 3 may nakita target nga 14,461 nga mga pagupangis na nga tagaan, an aton na tagaan na fuel discount cards inadalagan hin 7,987. So matotal, an aton fuel assistance nga nahatag na ha aton mga pagupangisda, pamaagi ni nga programa hasulod ng tranche 3 inadalagan 23.9 million pesos. Ngan may dapakita pananagan kay baga 55.23% pala kita nga dahaton aton target nga tagaan nga mga pagpangisda ha aton tranche 3 ini nga aton fuel discount program for farmers and fisher folk. Okay, tranche 3. Ini nga tranche 3 ang kanan kuan na ini mga naapektuhan ini nga gear ha US, Iran nga Israel. Amo rin kanan tranche 3 ma'am, tama? Well, actually naka-timing la Sir Vince kay before pa gera may din na talaga hini nga aton fuel discount program for farmers and fisher folk. Nagtikang hini nga dapahan 2022 na human na naton tranche 1 nga tranche 2 nga naton tranche 3 natikangan naton nga nahan last quarter hadton una nga tuig nga ongoing lagi hapon it aton distribution yan na. So na timing hiya which is maupay gihapon kay at least adton sakto ang paggamit nga napapanahon ang pag-abot hadton fuel assistance sa aton mga pupangisda. Ngan labot lano hiton may nakitagin papamulat nga presidential assistance for farmers and fisher folk nga hahatag liwat haton mga apektado nga mga pagupangisda ngan pagupanuma. Sumalaha aton central office an ginaro pala nila nga detail sa aton aton mga listahan han mga 5th class municipalities nga niha aton nagihiyon kay amo ang prioritize liwat han kanang presidential assistance for farmers and fisher folk ngan cash liwat ini tigahatag kapag kaya na anada ha guidelines baga masubra 2,000 iton cash assistance nga igahatag under hiton PAFF. So duha ito nga aton singpa response or assistance sa aton mga pupangisda yan na hini nga aton ginaatubang nga krisis. Amo ito ang fuel discount program for farmers and fisher folk and presidential assistance for farmers and fisher folk. Okay. Ining kanan nakabenepisyon tranche 3. Di nan po makaka-avail ang kanan presidential assistance, ma'am? Depende inin Bombo Vince kay bangin nga nag-uupoy nga da happy class municipalities may dalagi hapon tsansa nga makakarawat hira. Okay. So inin yan ini nga tranche 3 tanan na inin na-distribute na ini ma'am or may da pa mga ongoing? Wagay paano ini ka-distribute nga tanan as I mentioned kanina inin 55.23% pala an aton accomplishment. In 7,987 pa lang ang pangupangisdaan naton natagaan in fuel discount cards. Okay. Nga aton target in 14,461. So may dapat kita mga size meal, more or less, nga mga tagagaan hin fuel discount cards. Pero bisan na 55.23% na kita, in suma total, nakahatag na kita hin 23.9 million worth of fuel assistance sa aton mga pupangisda pamaagi fuel discount cards. Ayun. Okay. Pipiray nga mga bung tutada kita 5th class municipality, ma'am. Hanamon panamon na forward hayra mga sobra 40 at aton na nahatag nga ipa-prioritize. Okay, 5th class municipality. Aton mga coastal areas. Okay. Posible may sumaka kung may added 5th class municipality sumaka 4th class municipality, ma'am? Kung maubos na. Well, usad gihapon ito nga ginhatag naton nga consideration pero ginkikita pa naton kung baga makukonsider kay nakadepende magud dito gihapon hiton kadamo hiton pundo nga igaalutaga. Pero rest assured man po nga ito mga kwalipikado nga mga pagupangisda aton tatagaan. Amo gi-emphasize ko tayo na Bombo Vince aton mga pagupangisda nga magparehistro kita. Ayun. Ha aton RSPSA, ha FishR, ngan ha BOAT-R. Diri po ito ng LGU ang magbubuot kung hinon matatagan diri gihapon ni Didiha Region. Kay ato ito ha aton central office ang gikikitaan nila nga listahan kung aton mga rehistrado ha sulod aton mga registration systems. So dapat updated iti registration di ma'am no? Dila kay napa. Ko rin ma'am okay ba nga yan na nga may da
benepisyo nga makukuha, amo tinabaga pagparehistro, mahahabol pa ba yung hira? Hello, ma'am. Hopefully, Yes. maghahabol hira, Bombo Vince. And actually, nag-set kami hin deadline hira aton mga LGUs mga, I think, 2 weeks ago. Nga kinahanglan nila ma-update. Kay amo na adto panguha. Kahuman na ito nga amon deadline, amo na ang panguha nga dahan mga ngaran, nga daha system. Hadton aton central office. Ayun. So, nag-set kita hiran deadline, pero ideally kasi talaga, Bombo Vince, nagpaparehistro kung tahira. Pero Yun. sing paano, di mago dito natin maiwasan nga, danay, di rin natin gintatagan, hinbog at pagparehistro. Yan may dagi hapon mga concerns, aton mga isa amo diri hira nagpaparehistro. Sa anglitan namo na observation hanyan na may dakuno iiba nga mga LGU nga nagkatitigdaan kay damo anan masahan ira registration. Damo an nagpasukulhan ira mga baluto kay habot or Bombo Vince iton nga akong system again mention kanina kinahanglan man ito suklon kadtuon an ira baluto panginaluon an ira mga fishing gear. So medyo tinuod ito nga damo an baga na nagparehistro yan na hini nga posible nga mga ayuda nga ira makarawat. Asya kaya nagkakalilisang na kung nakakabaro nga may ayuda, di ba ma'am? Amo na mga pagpaparehistro. Sus, Ginoo ko. Sakto liwat ito, Bombo Vince. Amo kung ideally, bisan wala ayuda, may daman, magpaparehistro talaga kita. Okay. So, pero nakakarawat din ma'am, tama? 3 mil or 2 mil sobra? At yung nakakarawat-liwatin nga fuel discount program for farmers and fisher folk, 3 mil balorhin fuel assistance. 3 mil, okay. Kumbaga, ang ira fuel discount card, kada pagupangisda, may dasulod nga 3 mil, ira i-withdraw ha aton mga partner gasoline stations. Diri cash, ito ira i-withdraw po gasoline. Ayun, okay. Pero may intended lot per day compared ira dapat makuha gasolinahan, ma'am? So far, wala po kami ito ceiling, nga ginhatag haira. Okay. Basta makonsume nila 3 mil. Yes, ngan sakto po an ira bubutangan liwatan ira gasolina. Sakto an ira hihipusan kay baga delikado manggud Bombo Vince maghipos yan na hindamo nga gasolina labi na kay mapaso. Di kita maaram kunot mananabo. May da kita mga suggestion na nga ginhatag aton central office kay naaraba intalo nito naton pipira nga mga pagupangisda kay syempre labi na adto island municipalities kay mga gasoline stations nga to diri pa man uso ang sinising nga POS terminal. Kinahanglan pa inin kung maturan gasoline station nga partner hiton BFAR. So we are working out ito nga concern kay may kita mga suggestion nga gin-forward sa central office nga hopefully maging cash hiya, hopefully inin may pa kita mahimo nga iba nga pamaagi para diri kurian aton mga pagupangisda pagkuha hito dira mga ayuda. Kung maging cash ini ma'am, ano't kondisyones yan? Dapat may mga resibo ka ng gasolina liwat? Sugad? Pag kaya nawagay pa ito nga guidelines, pero I think pwede ito ma-consider. Pero usa ito hagin forward na nato na central office nga kung pwede, i-cash na lang. Kaya ginkukurian dit aton mga pagupangisda. Pero kapag kaya na, fuel discount cards lagi po at aton gagamiton. Ayun. Ma'am, may nakita ko din, may mga syudad gihapon nga naka-avail, ma'am. Di ba syudad, may mga syudad nga 5th class municipality or ano? Yes, sir. Balik kita ang fuel discount program for farmers and fisher folk. Inilpulugod hiya, wala hiya bias. Okay. Kung first class ka, second class ka, syudad ka, inintatagan ka. Depende po hadton makakal out nga mga kadamuhit pagupangisda, kada bungto. And may dala kita bias nga gid-prioritize and 5th class sumalahan guidelines at tunti arabot nga PAF o Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk. Ayun. At least baga nahiklaro inin. Para kaya nakita ko, di ba yung mga syudad di ma'am? Di nga ang kanan fuel subsidy. Pero kanang presidential, ama na ito na kanang 5th class. Yes po. Ang hindi papamulat pa ito nato nga PAF kung saan ito mag-pass. Hopefully the soonest. Kay nagpaplano liwat ang BFAR nga magkamayada caravan. Para titiro ko na lang nato ng pagupangisda kay danay nagkukuri manggod kung baga damo pa nila kakadtuan sano ito nila makuha. So nagpaplano kita nga magdumagan na lang iton one-stop shop pamaagi hiton aton mga caravans. Ayun.
Mamari na pakiana, kung may dala ko kalugaringon mga fish pan, makaka-avail ba gihapon kuno kami? May mga fish pan, ma'am. Yes, ininhapag kayo na Bombo Vince, it aton fuel discount program for farmers and fisher folk and gin-prioritize at tun mga may ada paluto nga Sakayan. motorized bangkas. Okay. So, may mga fish pan, di hira upod pa. Apag kaya na diri paano Bombo Vince? Ayun. Sige. It pay out ni ma'am, makadto mga local government unit, mga municipal agriculture's office, ipapatawag hira ma'am, sugad, Sakto ito Bombo Vince. So, focus kita fuel discount program for farmers and fisher folk kay amo pamalat may ada anpa puray pa man ginpapamulat pa and fuel discount cards pwede kita ito duha nga proseso. It's either kung hain iton baga i-recommend hit before haira kay nagko-coordinate man kita ha LGU. Ano sa nga pamaagi kung may din na mga listahan kami ang kwalipikado nga pagpangisda gini-inform naton mga local government units. Pamaagi natin mga municipal agriculture offices para higaan magpasabot nga tuhon pagpangisda. Ang pagpangisda makadanala ha LGU. May din nga pipirmahan nga waiver. Sa amon kasarabutan ha ira hit sakto nga paggamit iton mga fuel discount cards. Kahuman, igi-instruct ito hira kumadto USSC and partner hiton before. Kundi hira magdudumaran sinising natin nga know your client nga process. Dito hira mapa-picture, dito hira ma-sign, dito kasi ipa-process po hira mga cards. Kahuman, igi-inform nila po hira hiton before kung saan already na iton hira mga cards kuhaon. Ano sa naman po nga pamaagi aton mga caravan. Nakalabay nga simana, nagdumaga kita hiton aton fuel discount program for farmers and fisher folk caravan habiliran. Kundiin, gintitirok na naton mga pagupangisda para diretso na. Dito nga magki-KYC, diretso nga igahatagan nila mga cards, i-print. Tao man nag-i-inform nila hira kung saan na nila pwede magamit ang nila cards. Kaya para liwat di na hira malipong pag binalik-balik pa pag pinatuhin ni LGU, pagkatuha USSC, then mamalik nila sa LGU. Amo nagdudumaga kita hiton mga caravans. Yun. Okay. Ma'am Christine, thank you so much. Sima oras na natin mong buradyo, ha? Mapay nga aga. Good morning. Salamat. Salamat, Bombo Vince. Bombo Vince, yes. Plug ko kadali. Okay, go ahead. Aton mga interesado po mag-eskwelahin BS Fisheries, nakarawat kami before aton mga aplikante para aton Fisheries Scholarship Program, FSP. Para po ito mga anakin mga pagupangisda ngan aton mga top 10 upo ni top 10 hitira graduating class, pwede po hira mag-apply hini nga scholarship program hit before. Pwede po kamo dumaop aton mga local government units sa aton mga MAUs and AT Fisheries para po matagaan kadugangan nga impormasyon, mahatagan gihap kamo anuhan form. Pwede liwat mag-follow ang official Facebook page and BFAR Eastern Visayas. Nakabutang pungad to. Nag-post kami kung ano ang proseso, ano ang mga benefits, kahuban at gihapon ang kopyahan form. Damo po nga salamat.